Y para la auscultación pediátrica, igual lo vamos a realizar en el paciente. En esta vamos a evaluar 5 sitios directamente en los cuales vamos a determinar el tono o el sonido que produce el corazón. Para ello vamos a utilizar o se puede utilizar el diafragma o la campana y vamos principalmente o vamos a iniciar con el área de la válvula aórtica que está o se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho en el borde external. Como tenemos acá, si tenemos el corazón a este nivel, vamos a evaluar acá. Siempre, preferiblemente en un espacio donde no tengamos demasiado ruido para poder determinar bien los sonidos. La siguiente área que vamos a evaluar es de la área de la válvula pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo y en el borde external izquierdo como tal. La segunda área que vamos a evaluar se encuentra entre el tercer espacio intercostal en el borde external izquierdo. Cuarta área que vamos a identificar es el área tricúspide, que va a estar en el espacio también intercostal izquierdo a lo largo del borde external inferior. Y por último vamos a evaluar el área mitral, que se va a encontrar en la punta en el corazón, en el lado, en el quinto espacio intercostal, en la línea medio clavicular. Vamos a evaluar siempre frecuencia, el ritmo del corazón y vamos a identificar si son ritmos regulares, irregulares y así como el tipo de sonido que podemos encontrar.